Hi guys, good morning. Aanhi ako maglilimpyo han kwarto han akon nanay balay dinhi ha puro kay ako'y gulpi nang kahugaw, Diyos ko. Ito, oh, guys, gin-ano ko ini paglimpyo. Waray pa gad ini mapinturahi, pero kay diri man gud amon tuna, siring pa an akon bugto, akon nanay, diri namon ini siguro mapaupay gud hin tuda. Pero by the way, bisan man sugad la hini, amon gihapon ini limpyuhan kay, oh, look, an sala maupay gud kay ginpalitan ko hin kurtina, gipapinturan akon bugto. So, okay. An kwarto la an waray maupay. Waray la mapinturahan ko. Although, pwede na, oh, kay ginbutangan ngani, pero waray gud maupay kay nangod ini hiya. Maupay gud nakahimo. Siring man la han agaron namon, an tag-iya hin tuna. Sige la, pahimo la kamo kay dugay tangkod man gud kami ha ira. So, by the next siguro nga mga adlaw, kung may kwarta ha amon, kung hin agi hin kwarta nga dako-dako, pwede siguro namon mapahuman gihapon kay nanarit man kami. Nga tangkod man kami han amon agaron kaya, sige. Okay la daw, pabalay, pahusan balay. Pero, siyempre, an akon bugto, pamilyado man adto, nakasawa han kanop. So, nagbilin gud hiya, iya gud nga, iya. Kay ini, pamilya, mao an tag-iya. Although, bisan hiya amo nagpahusay, nagpatayo, nagpa-repair. Pero mao pa hiya kay siring niya, pamilya gud an tag-iya. Ako, waray man ako pamilya. Ako ini nagtatao dinhi, naglilimpyo, nag-asikaso kun ano an angay kuroanon. O kita, ao. To, damo sako-sako, pero limpyuhon gud, limpyuhan kay, agoy, kadadamo hin mga ipis, naglinakat-lakat, nakadhan amon kaunan, agoy, Ginoo ko, pastilan. So, kita, oh, limpyo ako gihapon. Kay amon kabilin-bilin han akon tatay, before hiya namatay, maring an balay, ay, gud pabay-i. Amo man la ini iya mabilin, pati iton pasakay nga ada gintatanuman amon kuan, amon pagkaon. Hatag niya, although mga anak na, bulig liwat. Diri man ito basta-basta lat mapaimo. Kun waray lat an akon tatay. So, pamilya namon ana, kukuan. Nakikinabang tanan. So, thank you, guys.